Yo, happy birthday, Idol Borloloy! This is greetings from Mr. Oye And and Mr. Bruce TV Day. So, Idol Borloloy, happy birthday sa mga dia, and I hope more birthday will come, and stay humble always and be kind. God bless. Happy birthday now kay Idol Borloloy. So Idol Borloloy, happy birthday. May you have many more birthdays to come, no? From Boy Wasing. Happy birthday, Idol. Happy birthday, Idol Borloloy. Wishing you all the best and more birthdays to come. Padayon sa iyong pagkamaayong tao o kabuutan. Happy birthday. Enjoy your day. Maayong buntag nimo, Idol Borloloy. Happy birthday sa'yo. Sana marami pang birthday ang daraan sa buhay mo. Saludo ako sa'yo, Idol Borloloy. Shout out din ko sa akong pinaka-idol diha sa Carmen nga nag-birthday karon na si Idol Borloloy. Idol, ang wish na ko nimo, Idol, more powers, more health, and God bless you, Idol, and more birthdays to come, Idol. From Vlog, from Danau Vloggers Danau. Yeah! Great lang ko, happy birthday ni Idol Borloloy. Padayon sa imo ang kabuang ug kasiyaw sa mga katawan Idol. Greetings from Buski TV ng Danau Vloggers. Shout out mo Idol. Padayon. Okay. Yo, what's up mga buwits, mga amigo? Kumusta? Mayong adlaw. Mo great lang ko. Happy birthday sa among kinaidolan nga si Idol Borloloy. Idol, happy birthday. I hope you have many more birthdays to come and enjoy your day and padayon sa kabuang o amping kanunay from Bugits TV. Let's go! Happy birthday! Yo, what's up mga idol? Great lang kong happy birthday diay ni Idol Borloloy. More birthdays to come. Greetings coming from Idol Putot Vlog Rex. God bless and be safe. Okay gayo. Thank you mga idol, nala ko i-greet og happy birthday mga idol. Ang akong usa ka idol nga Joker. Pagkipatawa sa mga tao si Idol Borloloy official. Happy birthday nimo idol. Padayon sa imong mga pagkaligid sa mga tao, paglingaw. Padayon lang yun, no? O happy birthday nimo. Muna ikingon ni Kuya Jab, birthday nimo karon. Masurti ka. Yo, what's up? Good job din nino. So, i-greet lang na ako og happy birthday akong amigo diha, si Idol Borloloy official og Puging Borloloy. So, happy birthday Brad og more blessings to come. So, ara di lang kita kailan kay na ako tason kay basig makailak niya ta. So, amping kanunay Brad. Uy, ikaw matong kawatag lubi no. So, kadiya na buo ka. Kawatag lubi boy, bahala ka di. So what's up mga Jomski TV no, mugreet lang ko sa atong idol, si Idol Borloloy. So happy birthday ni mo idol. Unta tagaan pagdaghang birthday sa Ginoo, more followers to come. Okay.